join ni lo la si ilitum ITI ria rong ni do ITI rong chedon la pen ITI rong mongve ilitum rong ni chelang pet pen si nong no dak ITI isi school apan si alang tum la WKSA pu women atum bang nong no nang kipi la si ilitum la so anong no nang kipi ke itum pini ke lamboy kachivoy dun lo la si ilitum apan la so nong no nang kipi ke ilitum da cha juno de ka hala ka chiplang abang ko malone ka ala ITI ria pan ma durlang so ria pan punon ha tarlang so ria pan punon alang tum nong no ke jo ke la ke ilitum ke don dun tung te la si ilitum ITI rong chedon pen rong mongwe pen ta ilitum lam klar ka chipi dun lo la si Nili lam the la an si tung tong pok lo cho